Assalamu alaikum warahmatullah. Zará duwá word saiyum, uggwá óilde discrimination ar uggwá óilde racism. E dini word or mani ekku dhilla añára saite saile mottor murhai zodi añára goli dóito gile, alok alok mani lot faiyum. Discrimination mani forok goron, racism mani yó forok goron. Kintu hondilla forok goron, añára ekkán gorí cúndor gorí sai. Ziba discrimination asé, iba óilde ekkán broader concept, broader concept mani beci kúla hailla. Iba mani forok goron, forok goron óileyo kintu zat forok gorí, baade morotfuain maiyafuain forok gorí, baade boc forok gorí, dórmo forok gorí, baade íba hondilla deké manúic uggwá hondilla, ítar saite hondilla de, baade íba leng ne atur, iín saiyaré, baade íba hon decór, hon zagar, híin sai baade oinno oinno alamot ókkolor duara zibá niki añára forok gorí ar zonoré. Mani hoitó sailé, añára kessú manúic ókkol leng de híyanolla ítar dase añárar zagar mazé boitó nodi, gorib de híyanolla boitó nodi, boc cúñço de híyanolla boitó nodi, baade íba maiyafua de híyanolla añárar iskulor mazé fanná foitto nodi, baade íba oinno decór de ótolla foitto nodi, endilla oinno oinno alamot ókkol zedúnolla añára, endilla añára somazor mazé goilto nodi, añára honókkere cizottú íbare alok gorí rakí, cis, yíanoré hoó de discrimination. Añára uggwá mesal hísabe saite sailé, the Rohingya people are being discriminated in Myanmar for years. Rohingya manúic ziín asé, iínoré Bormar mazé beci bosór, bout bosóror zulum gorédde, mani forok gorédde, koum forok gorí aiyédde. Koumor uore, dhoilla dhoilla cisor uore forok gorédde, íbare hoó de discrimination, ya racism. Racism hoó de ki hoilé, racism is a specific type of discrimination based on race. Racism ibá mani óilde sirif koumor uore, koum alok de híyanolla bóli ar forok gorá goríre hoó de racism. Toi añára mesal uggwá saite sailé, we face racism in Myanmar from Rakhine people due to being Rohingya. Añára Bormar mazé ziín Mog asé, Mog koumottú forok gorá gorí hoó de íba samna gorá foijjé, mani Moge añáráre forok goríto, añára Ruáingga de híyanolla, tará Mog, añára Ruáingga de híyanolla, añáráre forok goríto. Yián mani añára buzí farir de, ibá mani bana zator uore base gorí añára zodi forok gorí dói dile ibáre hoó de racism. Zat, boc, dórmo, manúic uggwá hondilla dekér, hon decór, hon zagar, baade íte leng atur, endilla cisor uore base gorí zibá forok gorá gorí goré ibáre hoó de discrimination. Acá gorí mor onora buzí faijjó.